Hello, this is Chunyan, your Chinese language teacher. In today's lesson, you will learn how to talk about a country and nationalities. There will be 5 parts. Part 1, Country and Nationalities. Part 2, Asking open questions about nationalities. Part 3, Asking yes or no question about nationalities. Part 4, Talking about negation. Part 5, Dialogue. Okay, let's get started. Part 1, Country and Nationality. China, 中国 Chinese, 中国人 Japan, 日本 Japanese, 日本人 Korea, 韩国 Korean, 韩国人 Indonesia, 印度尼西亚 Indonesian, 印度尼西亚人 Vietnam, 越南 Vietnamese, 越南人 Pakistan, 巴基斯坦 Pakistani, 巴基斯坦人 India, 印度 Indian, 印度人 Singapore, 新加坡 Singaporean, 新加坡人 The Netherlands, 荷兰 Dutch, 荷兰人 England, 英国 British, 英国人 France, 法国 French, 法国人 Germany, 德国 German, 德国人 Belgium, 比利时 Belgian, 比利时人 Italy, 意大利 Italian, 意大利人 Spain, 西班牙 Spanish, 西班牙人 Russia, 俄罗斯
俄罗斯 Russian 俄罗斯人俄罗斯人 Portugal 葡萄牙葡萄牙 Portuguese 葡萄牙人葡萄牙人 Ireland 爱尔兰爱尔兰 Irish 爱尔兰人爱尔兰人 Switzerland 瑞士瑞士 Swiss 瑞士人瑞士人 Greece 希腊希腊 Greek 希腊人希腊人 America 美国美国 American 美国人美国人 Mexico 墨西哥墨西哥 Mexican 墨西哥人墨西哥人 Brazil 巴西巴西 Brazilian 巴西人巴西人 Canada 加拿大加拿大 Canadian 加拿大人加拿大人 South Africa 南非南非 South African 南非人南非人 Australia 澳大利亚澳大利亚 Australian 澳大利亚人澳大利亚人 New Zealand 新西兰新西兰 New Zealander 新西兰人新西兰人 Part 2 Asking open questions 你是哪国人？你是哪国人？ What is your nationality? 哪国 means which country. 人 means people. The structure is subject plus to be plus 哪国人。You can answer 我是中国人我是中国人 I'm Chinese. The structure is subject plus to be plus nationality. Let's practice. What is your nationality? 你是哪国人？你是哪国人？ I'm an American. 我是美国人。我是美国人。What is her nationality? 她是哪国人？她是哪国人？ She's Korean. 她是韩国人。她是韩国人。What is your nationality? 你们是哪国人？你们是哪国人？ We're British. 我们是英国人。我们是英国人。You also can ask,
Which country are you from? 你是从哪个国家来的？你是从哪个国家来的？从 means from, 来 means to come. 哪个国家 means which country. The structure is subject plus 是 plus 从 plus 哪个国家 plus 来 plus 的。You can answer 我是从中国来的。我是从中国来的。I'm from China. The structure is subject plus 是 plus 从 plus country plus 来 plus 的。Let's practice. Which country are you from? 你是从哪个国家来的？你是从哪个国家来的？ I'm from the Netherlands. 我是从荷兰来的。我是从荷兰来的。Which country is he from? 他是从哪个国家来的？他是从哪个国家来的？ He's from France. 他是从法国来的。他是从法国来的。Which country are you from? 你们是从哪个国家来的？你们是从哪个国家来的？ We're from Italy. 我们是从意大利来的。我们是从意大利来的。Part 3. Asking yes or no question. When you ask a yes or no question, we add ma at the end of the sentence. Ma is yes or no question mark. The structure is subject plus 是 plus nationality plus ma. For example, are you Chinese? 你是中国人吗？你是中国人吗？ Let's practice. Are you Chinese? 你是中国人吗？你是中国人吗？ Yes, I'm Chinese. 是的，我是中国人。是的，我是中国人。Is she German? 她是德国人吗？她是德国人吗？ She's a German. 她是德国人。她是德国人。Are they Swiss? 他们是瑞士人吗？他们是瑞士人吗？ They're Swiss. 他们是瑞士人。他们是瑞士人。Part 4. Negation. When we talk about negation, we use 不 before 是 means not. For example, I'm not Chinese. 我不是中国人。我不是中国人。Let's practice. Are you Japanese? 你是日本人吗？你是日本人吗？ I'm not Japanese, I'm Korean. 我不是日本人，我是韩国人。我不是日本人，
我是韩国人。Are you from Sweden? 你是从瑞典来的吗？你是从瑞典来的吗？ I'm not from Sweden. 我不是从瑞典来的。我不是从瑞典来的。Part 5 Dialogue 你好，你好。你是哪国人？我是美国人。你呢？我是中国人。你的朋友是从哪个国家来的？他是从印度来的。Let's listen normal speed one more time. 你好，你好。你是哪国人？我是美国人。你呢？我是中国人。你的朋友是从哪个国家来的？他是从印度来的。Great! Thank you for watching. Hope you learned something from this video. Please leave your question and comment. I'll see you again next time. 再见。